Apni khan pura ke moi la channel Sumi Naga te welcome kuri ase. Aro apni khan kunba moi la channel te nutun ase koile toh, morom para moi la channel te subscribe kuri dibi. The Naga People's Front, NPF khan para aro bi Nagaland state government khan ke question kuri thakishe. Etu iman deri lockdown kuri te government khan para manu khan nimte ki positive kam kuri dishe koina hudi ase. Aro specially dukh pai thaka manu khan nimte ki kuri dishe koina tai khan ke question kuri ase. NPF khan para statement te dishe, etu state te lockdown impose kuri toh poor manu khan he bishi dukh pai ase koishe. Aro koa ase, etu poor khan nimte government khan para ki kuri di ase koishe. Aro etu problem tu solve kuribole ki steps loi ase koina government khan ke hudi thakishe. Tate aro NPF khan para koishe, etu COVID bimar tu rural areas khan te bi spread hoi jai ase koishe. Aro jaldi government khan para etu serious lua nai koile tu dukh pai thaka manu khan tu bhuk lagina muribo koina janaishe. Etu nimte The Naga People's Front khan para demand kuri ase PDA government khan ke jaldi dukh pai thaka manu khan nimte solution tu anibi koa ase. Nohoile tu state te manu khan bishi bhuk lagina muribo koina janai thakishe. Prime Minister Narendra Modi para Monday, June 7, 2021 te announce kuri dishe, pura states khan te 18 years and above khan ke free vaccine tu provide kuri dibo koina janaishe. Aro etu tu June 21 te para shuru hobo koina janai thakishe. Tate tai para aro bi koishe 75% vaccine tu states khan ke center khan para free para provide kuri dibo koina janai dishe. Aro 25% vaccine tu private hospital khan kinibole paribo koishe, hoile bi vaccine laga price tu per dose te maximum tu 150 he charge kuri koina janaishe. Deputy Commissioner Dimapur Rajesh Sundarrajan para Monday 7 June 2021 te inform kurishe, Dimapur te hardware shops khan tu Tuesday, Thursday aro Saturday te khulabole dibo koina janai dishe. Aro tai para koishe etu hardware shops khan tu 6 AM para 12 noon tak he khulabole dibo koina janaishe. Ajikali la situation tu over he bia hoi jai ase aro everyday murder, rape aro chor hala news khan he huni thake. Tate aro kunba police khan tu tai khan laga power tu bhal phale nocholai kena bia phale he cholai laga news khan bishi huni jai ase. To tate recently Tripura te duita youth helmet nocholai karne police khan para thik se mari kena injured kuri dishe koina khobor tu janaishe. Report te koa ase etu duita youth tu dukan te vegetables khan kinibole bike te para jai time te police khan para pipe loi kena bike te mari dishe koishe. To etu duita youth tu police khan ke kotha kobole jai time te taijun kotha nokoi age para police khan tu taijun ke mare shuru hoishe koina janai thakishe. Khobor te ahe hisab te tu etu duita youth ke nearby hospital te loi jaishe koishe. Tate bike cholai thake wala ke tu over he bia para mari de tu tai laga gola, matha aro kan khan tu thik se injured hoi kena ase koishe. Aro etu ekla nohoi kena tai laga theng bi bangai di kena ase koina janai thakishe. Deputy Commissioner Mokokchung Limawapang Jamir para inform kurishe, June 8, 2021 para odd even system khan strictly check kuribo koishe, Mokokchung municipal area te gari khan ahe khan ke. Aro tai para koishe, June 8 para June 11 tak tu etu odd even system tu cholabo koina janaishe. Tate gari laga last number 02468 etu khan tu June 8 te allow kuribo koishe, aro June 9 te tu 13579 etu khan tu jabole paribo koina janaishe. Deputy Commissioner Mokokchung para aro bi koishe government gari khan ke tu jabole dibo koishe, aro private gari khan bi COVID duty kuri thake khan, medical emergency thake khan, etu khan ke tu jabole dibo koina janai dishe. Central Railway khan para Mumbai suburban aro non-urban train te manu khan ticket nathaki na ahe khan ke fine collect kure tu 2 months laga bitor te para kam se kam 9.5 crore fine collect kuribole parishe koina khobor tu janaishe. Officials khan para koishe May laga month te ekla para hoile bi 54,000 opor manu ticket nathaki na travel kuri thakishe koishe. Aro tate fine collect kuribole pare tu 3.33 crore collect kurishe koina janaishe. Aro koishe etu 2 months laga bitor te kam se kam 1269 manu tu face mask bi cholai na thake nai koishe. To tai khan laga opor te bi fine luishe koina khobor tu janaishe. Longleng Baptist Church led by pastor, youth pastor aro deacons tai khan para 7 June 2021 te District Hospital Longleng te visit kuri kena frontline health workers khan nimte pray kuri dishe koina janai thakishe. Etu ekla nohoi kena Longleng Town Baptist Church khan para etu COVID bimar fight kuribo nimte 1 lakh rupees donate kuri dishe koina janai thakishe. Tate District Hospital Longleng laga staff aro frontline health workers khan para Inka pandemic time te Longleng Town Baptist Church khan pra ahi kena contribute kuri dia nimte bishi thanks di thakishe. Monday, June 7, 2021 te, Advisor School Education, Government of Nagaland, Shri KT Sukhalu aro M/S Pulchand Sethi and Sons khan pra traffic police khan nimte 280 pairs of UV protected sunglasses to donate kuri dishe koina khobor to janaishe. Tate Dimapur Police khan pra Shri KT Sukhalu aro Pulchand Sethi and Sons ke enika traffic personnels khan nimte donate kuri dia to bishi thanks di thakishe. Maharashtra, Nagpur te 67 year old man ekjun pra kom se kom 1300 COVID bimar pra muri khan laga body tu burial kuri dina ahe tu itu manu tu murishe koina khobor tu janaishe. To itu victim laga family members khan pra koishe, tai pra iman bishi body burial kuri kena ahi ase aro tai bimar hoi time te government officials khan pra ekjun bi tai nimte hospital beds aro medicine khan provide kuri dia nai koina koi thakishe. Aro koishe tai khan hospital bhal te bi admit kuribole mon thakile bi afford napare koishe, to tate pra he tai laga health tu aste aste bia hoi kena muri jaishe koina janai thakishe. Kiphire district laga officials khan pra tai khan laga pura health units khan ke koishe, joldi 45 years and above khan vaccine namari na thaki khan laga list banabi koa ase vaccine maribole. Aro tai khan pra koishe nijor nijor bosti laga list to banai kena Chief Medical Officer office te submit kuri dibi koishe. Itu bi before June 11, 2021 te submit kuribi koina janaishe. Tate itu vaccination program te eku dukh sukh napai kena maribo nimte tai pra health units khan ke koishe, ASHA, SHG, NGOs itu khan laga help lui kena he kam tu kuribi koina janaishe. The Department of Health and Family Welfare khan pra koishe, tai khan June 8 pra June 18, 2021 tak vaccination drive thakibole ase koina janaishe. Itu vaccination drive tu villages aro colonies khan pura te bi maribole ase koina janai thakishe. Itu nimte tai khan pra 18 to 44 years aro 45 years above khan ke request kuri ase, itu opportunity tu miss nokuribi koina janai thakishe. Aro koishe tai khan pra public khan ke nijor laga bosti, colony officials, panchayat chairman, ASHA, Anganwadi itu khan ke nijor laga colony nohole bosti te ketia vaccine tu maribole ahibo itu khan call kuri kena hudibo paribo koishe. Aro tai khan pra koishe people with disabilities khan ke tu special priority dibo koishe vaccine maribole, hoile bi tai khan bi first tu nijor area laga health workers khan ke call kuribi koina janaishe. Monday, 7 June 2021, Nagaland la COVID report te 145 COVID positive cases paishe. Tate 40 Mokokchung pra, 36 Tuensang, Dimapur te 31, Kohima te 23, Mon te 5, Zunheboto te 4, Kiphire aro Longleng te 2 each, Mon aro Peren te 1 each. Aro 169 COVID patient recovered hoishe, tate 108 Dimapur pra, Kiphire aro Kohima te 16 each, Mokokchung te 15, Peren aro Zunheboto te 4 each, Phek te 3, Wokha te 2, aro Longleng te 1. Aro khobor te ahi hisab te toh tinjun manu COVID bimar para murishe koina janaishe. To aji laga news huni dia karne apni khan pura ke thanks di ase. Aro wi ami daily news to update kuri thako. Itu karne apni khan ke request kuri ase, ami laga video to like, share aro subscribe kuri dibi. Thank you so much and stay safe.